Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон нӕ республикӕйы райдыдта ног ахуыраз. Цытджын ӕгъдауӕй сӕ дуӕрттӕ бакодтой нӕ республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр. Сӕдӕгай ахуырдзаутӕ ног фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытимӕ атындзыдтой се скъолатӕм. Уӕлдай стырдӕр цинӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрстой абон скъолайы къӕсӕрӕй фыццаг хатт чи бахызт, уыцы сабитӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ кӕд нырма ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтой, цы бӕрӕгбон у, уӕддӕр ацы бон бахъуыды кӕндзысты цӕрӕнбонтӕм. Бӕрӕгбонон фӕлыстӕй цытджын линейкӕйы лӕууыдысты ахуырдзаутӕ ӕмӕ уыдон цардӕфсӕст цӕсгӕмттӕм кӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, нӕ бӕстӕйӕн кӕй ис рӕсугъд фидӕн. Зонындзинӕдты бон Ленингоры районы Дзинагары скъоламӕ фӕуазӕг президент Бибылты Анатоли. Бӕрӕгбонон линейкӕ уагъд ӕрцыд Цъинагары астӕуккаг скъолайы фыццаг ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Ног ахуыры азы райдианы тыххӕй ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕн рарфӕ кӕнынмӕ ӕрцыдысты президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Гасситы Натали. Сымахӕн уӕ хӕс у хорз ахуыр кӕнын, цӕмӕй уӕ ныййарджытӕ сӕрбӕрзонд уой уӕ ахуыры фӕстиуджытӕй, банысан кодта президент. Уӕ зӕрдӕ лӕууа, цӕмӕй тырнат, цӕмӕй цыдӕриддӕр предметтӕ сӕут, уыдоныл ӕххӕссат ӕмӕ сӕ ӕмбӕлыногыл зонат. Уӕ ахуыргӕнджытӕ, уӕ директор алчидӕр саразджысты, цӕмӕй уын уа ӕвсы фадат, цӕмӕй уын уа ӕвсӕнтысдзинад ӕмӕ сымахӕн та ӕрмӕстдӕр ӕнӕзивӕг ӕмӕ ӕнувыдӕй хъуамӕ ахуыр кӕнат. Ацӕугӕ ахуыры азы Динагары скъолайы ахуырдзаутӕ райстой призон бынӕттӕ алыгъуызон конкурсты ӕмӕ декабры мӕйы та сӕ директоримӕ ацыдысты Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг фестиваль «Казачий круг»-мӕ. После карантина мы с особой любовью смотрим друг на друга, с особым уважением. Мы соскучились друг по другу. И, конечно, те большие победы, которые были у Тинагарской школы в предыдущие годы, они будут множиться и множиться. Ласко Гевич, мы помним, с каким восторгом и восхищением мы говорили о ваших детях в прошлом учебном году, когда они привезли гран-при с международного фестиваля. Ног ахуыры азы райдианы хъуамӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыдаид скъолайы спортивон агъуыст, фӕлӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй рӕстӕгыл ифтонг кӕй не рцыдысты, уый тыххӕй фӕфӕстиат сты куыстытӕ. Посмотреть, а вообще предусмотрено в спортзал кондиционер, кондиционер? Да. Не будут простывать люди? Другое дело вентиляция. А, это кондиционирование в спортзалах, по-моему, она не рекомендуется. Не кондиционирование, а вентиляция. Вентиляция. Именно вентиляция. Бибылты Анатолий ма бацыд Орчъосаны астӕуккаг скъоламӕ дӕр. Скъолайы директор раарфӕ кодта сывӕллӕттӕн ӕмӕ банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, ахуырадон процесс кӕй цӕудзӕн традицион хуызы. Ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнӕг ӕмӕ ныййарджыты иумиаг куысты фӕрцы ис хорз фӕлтӕр схъомылгӕнӕн. Я надеюсь, что год будет успешным для вас. Для кого-то учебный год будет первым и незабываемым, а для кого-то последним и очень волнительным. В любом случае, я хочу искренне поздравить каждого из вас с первым учебным днем и пожелать вам упорства, стараний, целеустремленности, успехов и терпения. А еще хочется пожелать всем мирного неба. Президент Бибылты Анатолий скъолайӕн балӕвар кодта видеокамерӕ. Ацы скъолайы арӕх уагъд ӕрцӕуынц бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Плитьяна Косты Рауль, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Хъӕлдзӕг мидбылхудт ӕмӕ бӕрӕгбонон фӕлыстӕй ахуырдзаутӕ абон тындзыдтой сӕ уарзон фыццӕгӕм скъоламӕ. Арфӕ ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕсты фӕстӕ айзӕлыд фыццаг дзӕнгӕрӕг. Ацы амондджын уысммӕ уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты фыццагкъласонтӕ. Уыдон кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, кафыдысты, зарыдысты, скъолайы кӕртӕй хъуыст ӕхсызгон музыкӕ. Августӕмӕ райсомӕй Мӕскуыйаг микрорайоны уӕнгтыл адӕмӕй ахизӕн нӕ уыд. Афтӕ вӕййы алы ахуыры азы райдианы дӕр. Ахуырдзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ аив фӕлыстӕй хъӕлдзӕг зӕрдӕйуагимӕ тындзыдтой фыццаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонмӕ. Ацы микрорайоны иу бӕстыхай сты дыууӕ скъолайы, фыццӕгӕм ӕмӕ гимназийы рухс. Иу дзырдӕй, цины хъӕлӕба ӕмӕ арфӕ ныхӕстӕ хъуыстысты абон ацы скъолайы кӕртӕй. Ацы аз гимнази рухсы уыдзӕн дыууӕ фыццаг къласы ӕмӕ дзы ахуыр кӕндзӕн 30 сывӕллоны. Ацы ахуырадон уагдон у иунӕг чырыстон скъола нӕ республикӕйы, кӕцы алы хатт дӕр хицӕн кодта ахуыры бӕрзонд ӕмвӕзадӕй. Ацы скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕй фӕнды бацӕуын, уыдонӕн сӕ нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Кӕд цытджын мадзалмӕ бирӕ адӕм ӕрбацыд, уӕддӕр бӕрӕгбоны сӕйраг хайадисджытӕ уыдысты фыццагкъласонтӕ. Уыцы рӕстӕджы скъолайӕн дыккаг кӕрты та сӕ цытджын линейкӕ байгом кодтой фыццаг скъолайы ахуырдзаутӕ. Ацы аз ам уыдзӕн ӕртӕ фыццаг къласы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр ахуыр кӕндзӕн фӕйнӕ 30 сывӕллоны. Цытджын линейкӕмӕ ӕрбацыдысты Цхинвалы горӕты администрацийы къухдариуӕгад, горӕты ахуыры хайады кусджытӕ ӕмӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ныхӕстӕ загъта скъолайы директор Гобозты Русудан. После длительного перерыва школа вновь распахнула свои двери. Сегодня я счастлива, что вижу каждого из вас. Сердце переполняется радостью, что наконец-то впереди вас ждут большие праздники. А самый значимый и самый большой праздник – это нескончаемый праздник знаний. Ахуырдзаутӕн арфӕ ныхӕстӕ загъта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Лолоты Жанна дӕр. И вместе сегодня с учителями первой школы испытываю трепет перед тем, что у нас начинается опять новый учебный год. И разрешите мне от имени главы города и от себя лично поздравить вас с началом учебного года, с началом пути, когда вы опять будете набираться знаний, и рядом с вами будут ваши учителя. Дорогие мои учителя, коллеги, хочу, чтобы у вас всегда было здоровье. Хочу, чтобы у вас всегда было взаимопонимание с детьми и с родителями, конечно. Именно этот тандем учителя и родителя дает тот эффект, который мы ждем. Фыццаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонмӕ ацы аз фыццагкъласонтӕ ӕрбацыдысты цӕттӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Уыдон кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Абон уыдонӕн ссис ӕцӕг ӕнӕферохкӕнинаг бӕрӕгбон. Рядом папа, рядом мама, я держу букет в руках. Мы сегодня стали рано, раньше самых ранних птах. Долго утро ждал такого, не сомкнул, что почти глаз. Я шагаю гордо в школу, самый главный первый класс. Четхъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕрмӕстдӕр иумиаг ӕмӕ ӕнгом куысты фӕрцы схъомылгӕнӕн ис аккаг фӕлтӕр. Сывӕллӕтты бӕрӕгбонон фӕлысты ӕмӕ мидбылхудтӕй абон радысты хистӕрты зӕрдӕтӕ. Нӕ исӕн къорд фӕуазӕг дыккаг астӕуккаг скъолайы бӕрӕгбонмӕ дӕр. Абон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уарзон скъола уӕрӕх бакодта йӕ дуӕрттӕ. Алы адӕймаджы царды дӕр иуыл зынгӕдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр цаутӕй сӕ иу у зонындзинӕдты бон. Ацы бон бӕрӕгбон у куыд скъоладзаутӕн, афтӕ сӕ ныййарджытӕн дӕр, кӕцытӕ сӕхицӕн дӕр сӕ зӕрдыл ӕрлӕууы сӕ скъолайы ахуыры рӕстӕг. Вы сегодня переступили, первоклассники, первый раз порог нашей школы. Я вас всех приветствую, поздравляю. И в это непростое время, в этот год 20-й, который столько испытаний нам принес, я думаю, мы окажемся более сплоченными, чтобы вместе подарить радость жизни нашим деткам, которые сегодня заслужили право быть счастливыми и радостными. Мои хорошие девочки, мальчики, я рада, что вы сегодня такие смелые, красивые, и никто не плачет. Первый раз вот так вот так много, и никто никого не боится. И я всех поздравляю с праздником великим, хорошим, школьным, самым добрым, самым искренним. Вопреки всему злу, которое есть на земле, пусть будет радость детская торжествовать, и мы всех победим. Победим! Бӕрӕгбонон мадзалы раныхас кодта ӕмӕ арфӕ ныхӕстӕ загъта хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннади. Уважаемые педагоги, уважаемые родители, дети, хочу вас поздравить с началом нового учебного года, с Днем знаний. И желаю всем вам успехов в этом процессе. В первую очередь я хотел бы поблагодарить, конечно же, учителей и, конечно же, директора школы номер 2 за тот труд и усилия, которые вы прилагаете. И хочу пожелать вам много сил, терпения в этой нелегкой работе. Школа номер 2 всегда была одной из ведущих школ в республике. И сегодня я могу с уверенностью сказать, что она является и сегодня таковой. Ацы бон иууыл тынгдӕр фӕцин кӕнынц фыццагкъласонтӕ, кӕцытӕ фыццаг хатт бахызтысты скъолайы къӕсӕрӕй ӕмӕ абон алкӕмӕн дӕр йӕ хъусдард здӕхт уыд уыдонмӕ. Дыккӕгӕм скъолайы цытджын линейкӕ байгом кодтой хистӕркъласонтӕ ӕмӕ фыццагкъласонтӕ. Нӕ сӕ ферох сты Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы амӕттӕгтӕ дӕр ӕмӕ сын иу уысмӕ ссардтой сӕ рухс нӕмттӕ. Арфӕйы ныхӕсты фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн равдыстой бӕрӕгбонон концерт. Я не маленький теперь, стал я первоклашкой. Подарили мне портфель с белой рубашкой. Я по улице иду, не за ручку с мамой. Я семью не подведу, буду умным самым. Фыццаг дзӕнгӕрӕджы фӕстӕ ахуыргӕнинӕгтӕ атындзыдтой сӕ кълӕстӕм, цӕмӕй сӕ хъуыддӕгтӕ адарддӕр кӕной сӕ ӕмкъласонтӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уӕдӕ уадз ӕмӕ скъола ӕмӕ скъолайы ахуыры рӕстӕг алкӕцы ахуыргӕнинагӕн дӕр йӕ царды суӕд иууыл рӕсугъддӕр ӕмӕ ӕнӕмастдӕр рӕстӕг. Ческъоты Регина, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Фыццаг дзӕнгӕрӕг айзӕлд гимнази Альбион-ы ахуырдзаутӕн дӕр. Ног ахуыры азы райдианы скъолайы директор рӕзгӕ фӕлтӕрӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Егъау хъусдард здӕхт ӕрцыд фыццагкъласонтӕм дӕр. Кӕд уыдонӕй бирӕтӕ нырма тыхстысты, уӕддӕр сӕ ахуыргӕнджыты фӕлмӕн ахасты руаджы сарӕзтой сӕ фыццаг къахдзӕф зонындзинӕдты дунемӕ. Бӕрӕгбонон зӕрдӕйы абон уыд гимнази Альбион-ы дӕр. Рӕсугъд, фӕлӕ скъоладзаутӕн арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой сӕ ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ нӕ хицауады уӕнгтӕ. Фыццаг хатт абон ам скъолайы къӕсӕрӕй бахызт ӕхсай фыццагкъласонӕй фылдӕр. Уыдонӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы директор Гуыцмӕзты Иринӕ ӕмӕ банысан кодта, ахуырадон уагдоны кӕй ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй уыдон райсой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг зонындзинӕдтӕ. Ацы скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ кӕй фӕнды бацӕуын, уыдонӕн сӕ нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕр. Уый та нысан кӕны, ам ахуыры процесс бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд кӕй у, ууыл. Ахуырӕй дарддӕр ма скъолайы коллектив кусы сӕ ахуыргӕнинӕгты алыварсон размӕцыдыл дӕр. Ууыл дзурӕг уыд, абон хистӕр къласонтӕ цы цымыдисон мадзал бацӕттӕ кодтой, уый. Фыццагкъласонтӕ кӕцытӕ нырма знон рахызтысты сабидонӕй, абон сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ныдздзырдтой ӕмдзӕвгӕтӕ. Сӕ иуты цӕсгӕмттыл хъазыд райдзаст мидбылхудт, аннӕтыл та бӕрӕгӕй зынд кӕй тыхсынц, уый. А я сегодня рано встала, все семейство я достала, 100 причесок поменяла, но зато красоткой стала. Сила есть, ума не надо, это все не про меня. Я учиться буду классно, пусть гордится мной страна. Наша школьная дорожка привела нас в первый класс. А вы, наши мамы, не смейте реветь, маячить под окнами, громко шуметь, чтоб не было стыдно нам в школе за вас, ведь школьный устав, он для всех и для вас. Фыццагкъласонты ныййарджыты цӕсгӕмттыл хъазыд хъӕлдзӕг мидбылхудт. Уыдонӕн дӕр бӕрӕгбон у, уымӕн ӕмӕ абон фыццаг хатт сӕ сабиты афӕндараст кодтой скъоламӕ. Уыдонмӕ ныр разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы зонындзинӕдты дуне ӕмӕ царды рухс фӕндаг. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альзина, информацион рауагъд абон. Нӕ исӕн курд фӕуазӕг скъола-интернат ӕмӕ эрудиты цытджын линейкӕтӕм дӕр. Ахуырдзауты бӕрӕгбонон фӕлыстмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕ равгӕрӕмбырдуӕвджытӕм ӕвзӕрын кодтой цинӕнкъарӕнтӕ. Бирӕ рӕсугъд ӕмӕ арфиаг ныхӕстӕ загъдӕуыд рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахуыр азы райдианы. Дӕргъвӕтин карантины фӕстӕ абон скъола-интернат ӕмӕ скъола-эрудит сӕ дуӕрттӕ уӕрӕх бакодтой ахуырдзаутӕн. Скъола-эрудитыл абоны хӕс кӕны дон фондз азы, уый байгом 1995 азы. Ам арф ӕмӕ бӕстон ахуыр кӕнынц англисаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕ. Скъола у хисӕрмагонд ӕмӕ ӕвзӕрста зындзинӕдтӕ цалдӕр аз сын сӕхи бӕстыхай кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй. Ныр ацы скъола-интернатимӕ сты иу агъуысты бын ӕмӕ сӕ зындзинӕдтӕ фӕстийӕ баззадысты. Фыццаг къласмӕ сӕм ацы аз ӕрбацыд дыууын ногдзауы. Ахуырдзаутӕн раарфӕ кодта скъолайы директор Уалыты Алена. Так надолго, конечно, мы еще не расставались. За это время все соскучились, подросли, повзрослели наши детки. И я хочу сегодня поздравить вас с этим долгожданным днем, пожелать всем здоровья, мирного неба, радости, успехов в учебе, успехов в жизни. Пусть всегда, вот как сегодня, по-особенному смотрит солнышко. Особые слова я, конечно, хочу адресовать первоклашкам, которые сегодня впервые переступят храм знаний. Это очень волнительно, волнуются родители, волнуются детки. Но дай Бог, чтобы их первые шаги по ступеням знаний задались с первых секунд поступления в школу. Успехов вам, дорогие ребята! Абон ма ног ахуыры азыл ӕхсӕзгонӕй сӕмбӕлдысты скъола-интернаты дӕр. Ногдзаутӕ ӕмӕ хистӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕн ацы боны цытӕн арфӕ ракодта парламенты депутат Бибылты Ацӕмӕз. Уый банысан кодта, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы кӕй хъӕуы хорз специалисттӕ алы фадыджы дӕр ӕмӕ ныфс кӕй ис, абон ахуырдзаутӕ хорз кӕй ахуыр кӕндзысты, уымӕй. Школьники, поздравляю вас с началом учебного года. Хочу пожелать каждому школьнику успехов и отличной учебы. Именно здесь, сидя за школьной партой, вы создаете фундамент вашего будущего. И пусть у вас все получится. Ахуырдзаутӕ не мбӕхстой се хсызгон ӕнкъарӕнтӕ, цин кодтой се мкъласонтыл, кӕд сын нӕ федтой ӕнӕхъӕн сӕрд, ныр та сын разӕй ис ног ахуыры аз ӕмӕ сын уый та фадат дӕтты сӕ зонындзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнынӕн. Бязырты Стелла, Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорз нысӕнттыл ахуыр кӕныны фӕндиӕгтӕ ахуырдзаутӕн загътой бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуӕг уазджытӕ цытджын линейкӕйы рӕстӕджы. Сывӕллӕтты аив бакаст ӕмӕ мидбылхудтӕй радысты хистӕрты зӕрдӕтӕ. Иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъоламӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къурд дӕр. Хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ цинӕнкъарӕнтимӕ абон ног ахуыры азы райдианыл ӕмбӕлынц иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолайы. Кӕрӕдзийыл цин кӕнынц ӕмӕ дзурынц, сӕ цард куыд арвыстой, уый. Дӕргъвӕтин карантины фӕстӕ райдыдта ног ахуыры аз. Уӕлдай ӕхсызгон абоны бон у фыццагкъласонтӕн. Зноны чысыл чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ абон систы фыццагкъласонтӕ ӕмӕ сыл уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлдысты куыд сӕйраг архайджытыл, афтӕ. Ныр уыдонӕн сӕ ныййарджытимӕ ӕрбалӕууыд, бирӕ рӕстӕг сӕхи цы бонмӕ цӕттӕ кодтой, уый. Дидинджытӕ, мидбылхудт, хъӕлдзӕг эмоцитӕ хъазыдысты сӕ цӕсгӕмттыл. Алкӕй къухы дӕр рӕсугъд дидинджыты бастытӕ, сӕ сӕртыл урс бандӕтӕ, лӕппутыл галстуктӕ. Цытджын ралӕуды уыдон бакастысты сӕ скъолайон царды фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ. Сегодня школа открывает дверь для первоклашек первый раз. И очень трудно нам поверить, что все для нас, что все для нас. Бирӕ арфӕ ныхӕсты фӕстӕ уыдонӕн айзӕлд фыццаг дзӕнгӕрӕг. Цытджын линейкӕйы фӕстӕ уыдон ацыдысты сӕ фыццаг ахуыргӕнӕгимӕ сӕ фыццаг урокмӕ. Звени, звени, звонок, домой идите, маме, пора нам на урок. Абон ӕз райстон фыццӕгӕм кълас. Кӕстӕр бацыдысты тыхджын рӕсугъдӕй скъоламӕ ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕ дарддӕры сӕрд дӕр уа афтӕ рӕсугъд, хорз ахуыр кӕной. Абоны цины бон уыд ӕрмӕст фыццагкъласонтӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытӕн дӕр уыдон ӕхсызгон ӕнкъарӕнтимӕ кастысты сӕ сывӕллӕттӕм. Алчи скъолайы кусы ӕмӕ мӕ сывӕллон дӕр скъоламӕ ӕрбакодтон ӕз фыццаг фыццаг классмӕ. Уымӕн ӕмӕ алчи скъола у иу хуыздӕр скъола, ӕмӕ мах скъола ӕрбацыдысты иу хуыздӕр ма иу рӕсугъддӕр сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ ахуыр сахуыр кӕной ӕмӕ сын сӕрдгъуыз дӕр дзӕбӕх. Ног ахуыры аз абон райдыдта Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы дӕр. Хъыгагӕн, лицейы фыццагкъласонтӕн сӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг иннӕты скъолаты хуызӕн нӕ уыд. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрӕджы йӕ цардӕй ахицӕн лицейы бындурӕвӕрӕг Кӕсойты Лавренти. Уымӕ гӕсгӕ фыццаг дзӕнгӕрӕг ацыд ӕнӕ цытджын линейкӕйӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ рауад рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон. Я хотела в школу, чтобы учиться, знать буквы, писать красиво. Фыццагкъласонтӕн раарфӕ кодта ахуырады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕджы хӕдивӕг Галгойты Элиса. Дорогие ребята, я желаю вам счастья, удачи, успехов, здоровья прежде всего, чтобы вот какие вы сегодня красивые, такие же красивые, все 11 лет. Закончили школу только на одни пятерки. Аивӕдты лицеймӕ ацы аз бацыд 60 фыццагкъласоны. Бязырты Стелла, Кокойты Александр, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон. Абон сӕ дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кодтой Дзауы районы скъолатӕ дӕр. Ахуырдзау фӕсивӕдӕн ног ахуыры аз райдыдта арфӕйы ныхӕстӕй. Районы ӕппӕт фыццагкъласонтӕн та парти Иугонд Ирыстон балӕвар кодта портфелтӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн предметтӕ. Традицимӕ гӕсгӕ ахуыры фыццаг бон куыд иннӕ скъолаты, афтӕ Дзауы астӕуккаг скъолайы дӕр уагъд ӕрцыд цытджын линейкӕ. Дӕргъвӕтин улӕфтыты фӕстӕ скъолайы дуӕрттӕ уӕрӕх байгом кодта ахуыргӕнинӕгтӕн. Уыдон нымӕц 32 фыццагкъласонӕн дӕр, кӕцытӕ абон фыццаг хатт сӕ къах ӕрбавӕрдтой зонынӕдты дунемӕ. Ӕввахс 11 азы уыдонӕн ацы ахуыргӕнӕн уагдон суыдзӕн сӕ дыккаг хӕдзар. Скъоладзаутӕн фыццаг ахуыры бон арфӕйы ныхӕстӕ загъта скъолайы директор Санахъоты Алан. Цытджын линейкӕмӕ фӕуазӕг сты республикӕйы разамынады минӕвӕрттӕ. Сегодня особо радуют вот те первоклассники, которые стоят на лестнице. Это демонстрация того, это демонстрация единства Осетии и России. Это демонстрация вот того братства, того, тех отношений, которые есть у нас на сегодняшний день между Осетией и Россией. Но я в первую очередь хочу поздравить всех учеников, особенно первоклассников, с началом учебного года. Через несколько минут в коридорах и в классах вот этой школы будет звенеть детский смех. И я всем желаю, чтобы вот этот детский радостный смех, он звучал всегда. Мӕнӕ куыд рӕсугъд стӕм абон, кӕрӕдзийыл абон куыд дзӕбӕхӕй фембӕлдыстӕм. Афтӕ рӕсугъддзинӕдтӕ дарддӕр дӕр нӕ сӕрды хъуамӕ уа алы хатт дӕр. Нӕ кӕстӕртыл дӕр иумӕ хъуамӕ цин кӕнӕм. Нӕ хистӕртӕн дӕр иумӕ хъуамӕ кад кӕнӕм. Мӕ абон, абоны ацы праздник у фыццаджыдӕр посвященный уӕртӕ нӕ кӕстӕртӕн. Фыццагкъласон табон лӕвӕрттӕ райстой парти Иугонд Ирыстоны минӕвӕрттӕй, уыдон сын балӕвар кодтой пъартфелтӕ ӕмӕ алыхуызон къанцтовартӕ. Сюда выходит первый класс. Первоклассников сопровождает их классная руководитель Хабребова Альбина Алихановна. Фараст фыццагкъласон абон фыццаг хатт бахызтысты Дзауы скъола-интернаты къӕсӕрӕй дӕр. Уыдонӕн дӕр арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой республикӕйы бӕрнон кусджытӕ, сӕ ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъолайы директор Галуанты Залинӕ. От души поздравляю вас. Искренне желаю вам крепкого-крепкого здоровья, что на сегодняшний день актуально. Погоды в доме, мирного голубого неба над головой, всех-всех земных благ. Ныхасы бар лӕвӕрд ӕрцыд фыццагкъласонтӕм, уыдон къӕмдзӕстыгӕй кастысты сӕ алыварс уӕвджытӕм ӕмӕ ӕнӕуӕндонӕй дзырдтой се мдзӕвгӕтӕ. Первоклассник, это самый лучший, буду я учиться, мама будет мной гордиться. Ацы скъолайы фыццагкъласонтӕн дӕр парти Иугонд Ирыстон минӕвӕрттӕ балӕвар кодтой пъартфелтӕ ӕмӕ скъолайы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг канцтовартӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон. Ног ахуыры азы райдианы бирӕ арфӕ ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ загъдӕуыд Знауыры районы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой аив бакастӕй. Районы фыццагкъласонтӕ дӕр парти Иугонд Ирыстонӕй райстой лӕвӕрттӕ. Ног ахуыры азы райдианы фыццаг дзӕнгӕрӕг фыццаг урокмӕ айзӕлд Знауыры районы астӕуккаг скъолатӕн дӕр. Бехъмары астӕуккаг скъолайы фыццаг къласмӕ бацыд цыппар сывӕллоны, дыууӕ чызг ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Иумиагӕй та ахуыргӕнинӕгты нымӕц у 26. Первоклассник, пред тобой я теперь уже большой, ранец новый за спиной. Сегодня рано встала, все семейство я достала, сто причесок поменяла, ну зато красоткой стала. Хъыгагӕн, бирӕ ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты горӕты скъолатӕм кӕй кӕнынц ахуыр кӕнынмӕ, уымӕ гӕсгӕ азӕй-азмӕ хъӕуты скъолаты ахуыргӕнинӕгты нымӕц къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Парти Иугонд Ирыстоны номӕй фыццагкъласонтӕн хызынтӕ балӕвар кодта парламенты депутат Хъотайты Дмитрий. Мӕ ма ноджы фӕнды раарфӕ кӕнын, мӕ абон фыццаг хатт ӕрбахызтысты уыцы къӕсӕртыл мӕ ныхасау уын балӕвар кӕнӕт мӕ уӕ къахӕрбавӕрд ацы скъоламӕ хорз уӕд, уӕ фӕстаджы ноджы фидӕнмӕ дыууӕ-ӕртӕ хатты фылдӕр фӕфылдӕр уыцы стыр хуызы балӕвар кӕнӕт. Райсом куыд уӕнгтӕругӕ сыдыстут ардӕм, афтӕ адинастикасион дӕр сысатус амондыр стыр хуызы балӕвар кӕнӕт. Скъола тынг зӕрдиагӕй дуӕрттӕ кӕны. Мӕ 11 азы фӕстӕ тынг зӕнджынӕй, тынг хорз нанитимӕ шы фенӕм, мӕ шы провожать кӕнӕм взрослый сӕрдмӕ, уыш смах дӕр уӕт, мӕ ахуыргӕнджыты дӕр уӕт. Терегоны астӕуккаг скъолайы дӕр ис цыппар фыццагкъласоны, иумиагӕй та 27 ахуыргӕнинаджы. Уыдонӕй бирӕтӕ уымӕй размӕ ахуыры ӕмӕ скъолайы царды сӕхи хорз кӕй равдыстой, уый тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Арфӕйы ныхӕстӕ сывӕллӕттӕн загъта геологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты сӕрдар Бестауты Бала. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕй зондджын уай ӕмӕ хорздзинад аразай адӕмӕн, уый тыххӕй ӕнӕхъӕн сорт дӕр адӕймагӕн нӕ фаг кӕны. Хорздзинӕдтӕ хъуамӕ аразат алы хатт дӕр. Хистӕр растӕй уӕззӕуттимӕ ды хъуамӕ фӕкӕсай уӕззӕуттӕ хӕссынмӕ, искӕмӕ фӕкӕсай, ну, ӕгъдау аразай, фарн кӕнай. Ирыстоны хъуамӕ байтам ӕмӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ фӕндаг уа сыгъдӕг, рӕсугъд. Фыццаг ӕмбал хъуамӕ уа чиныг. Чиныг, ахуыргӕнджытӕм хъусут, ахуыр кӕнут, уый тыххӕй мӕ мах хъӕуы алы хатт дӕр зӕнджын адӕм, цӕмӕй размӕ цӕуӕм. Зӕнджын адӕймагмӕ знаг дӕр нӕ бауӕнддзӕнис, знаг. Ӕппӕты фылдӕр ахуыргӕнинӕгтӕ ис Знауыры поселочы астӕуккаг скъолайы. Уыдон сты 180. Фыццагкъласонты хсӕн ис уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Ныридӕгӕн фыццаг хатт скъоламӕ йӕ къах чи рбавӕрдта, уыдонӕй бирӕтӕ зонынц кӕсын, фыссын ӕмӕ нымайын. Ис уартӕ цыппар, фондз, ссӕдз, авд, аст, фараст, дӕс, 11, 12, 14. Поздравляю всех учителей, учащихся, родителей и всех жителей Республики Южная Осетия с началом нового учебного года и с Днем знаний. В этом году в первый класс пошли 18 учащихся. Желаю от всей души всем первоклассникам и всем учащимся мирного неба, здоровья, счастья, чтобы они только радовали нас своими хорошими успехами. Бирӕ хъарм ныхӕстӕ загъдӕуыд ахуыргӕнинӕгтӕн, ахуыргӕнджыты дӕр ӕмӕ уазджыты дӕр бафӕндыд, цӕмӕй сӕ хъомылгӕнинӕгтӕ кӕддӕриддӕр уой ӕнӕниз, царды раст фӕндагыл лӕууой ӕмӕ байрӕзой аккаг хъӕбултӕй сӕ раттӕг Ирыстонӕн. Уотаты Алена, Остъаты Зауыр, Тедеты Лали, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдыл сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ.